Oh, hello, welcome back to another video. Tuni in Golui thusim Manei Thangjai kiti hi ana sei kit tau hite. Hiche hi class 8 sim lai lam hila kichoi ahin, lunglut tah a ngai dingin temna kahin nei uve. Tun seitam talouvin athusim chu pan tau hite. Masang lai chun Manei Thangjai kiti gollhang hoitah, mi melhoitah khat ana umin ahi. Ama hi amelhoina keu hilouvin, ching jong achingin, chule ama hi gamleng mi ahi. Hitichun nikhat hi Manei Thangjai hi a-uichal toh hin gamleng a chun agache lhon tan ahile, mun khat a hin twikul aumin, twikul lah chu a-uicha chun aven ahap hap jenge. Manei Thangjai in jong a-uichal koma chun, hiche twikul a chu nagam nalou uma nahap hap ham tin, aman jong twinoi lam chu aga ven ahile, twinoi lam a chun nungah ni alim aga mun, alung adong lheh jengin ahi. Aman jong koi ahi hedeh pon, alungdon man chun akihei lele vangin koima amu deh pon ahi. Chuphat chun achunglang aga vet le achunglang a chun Jonlhing le Jolphal ana um lhon e. Chuin Manei Thangjai in jong nungah teni koma chun, Vo gol teni, namin lhon neiseipeh lhon in tin adong e. Khat tenin jong, He o, nang min joh neiseipeh masat lhon o, ati lhon le, gollhang pan jong, Gol teni, kei min hi Manei Thangjai kahi, atin. Chuin, Gol teni, nang mi min neiseipeh lhon o, ati le, amanin jong, Keini min hi khat Jonlhing ahin, khat hi Jolphal kahi lhon e, ati lhon in ahi. Chuin Manei Thangjai in jong adong kit in, Ahile, nangni chunga um lhon a, kei noiya kium a, iti nangni kom kahung kaldoh ding ham, ati tan ahi. Jonlhing le Jolphal in jong patjang ahin lhung lha lhon in, Hiche patjang chu tuh in lang hung kivoldoh in, ati lhon in ahi. Chuin aman jong patjang chu atuh in ahile, amanin akaidoh lhon in aumkhom tauvin ahi. Manei Thangjai chun a-unu Jonlhing hi avet le adeicha tan, alungset lheh jeng tan ahi. Alangkhat a Jonlhing in jong Manei Thangjai hi alungset mama jengin, aseidoh lhon lou vang a chun akingailu lheh jeng lhon e. Manei Thangjai in, Ahipoi gol teni, keima che tange, ati lhon le, Jonlhing le Jolphal chun Manei Thangjai chu a-it lheh lhon in, hijeh chun nikhat in ni achon behsah lhon e. Ajing athai in Manei Thangjai jong che ding akigo kit tan, ache ding kon chun Jonlhing le Jolphal koma chun, Tua hi kache ding ahitan, ni sagi lam le kahung kile kit ding ahi. Kahung kile kit teng le chun nangni koma chu iti kahung kaldoh kit ding ham, tin adong lhon e. Chuin Jonlhing chun adonbut in, Nahung teng le hitin seiyin, chunga Jonlhing le Jolphal chop patjang cha hin lhah in, Manei Thangjai kahung e hin tile chun hitante, ati lhon e. Hitichun ni sagi jou le hung kit dingin ahung kivailhah uvin, Manei Thangjai jong a-in lam a chun ahung kile tan ahi. Hitichun phat le nikho hung che in, ani gup lhin ni hin Khalbompu kitipa hi agache tan ahi. Ajeh chu ama hin Manei Thangjai le Jonlhing le Jolphal akihounau chu ana jah lhih keu ahi. Khalbompu hi lhomi ahi. Hitichun Jonlhing le Jolphal koma chun agache in agasei tan ahile, Jonlhing chun patjang chu ahin lhung lha go tan ahi. Chuin anaonu chun, He o, pat chu lhung lha nahih in, o khu Manei Thangjai toh akilou poi, atin ahi. Chuin Khalbompun jong asei kit in, chunga Jonlhing le Jolphal chon patjang cha hin lhung lhan ati kit tan ahile, khat tenin jong atahsan lhon tai. Chuin amanin jong patjang chu alhung lha lhon in akaidoh lhon tan ahile, Manei Thangjai hitalouvin akichat pen lhon Khalbompu chu ana hitan ahi. Akaidoh masanga patjang asat tan lhon vang chun Khalbompu chu ahung kaldoh man thotho tai. Hitichun alona jeh hetalouvin akichat pen Khalbompu toh chun aumkhom tauve. Chuin jan hung hi phat chun Jonlhing le Jolphal in jong lungthim ahin gel lhon le bolthei ding khat ahin geldoh lhon in ahi. Hitichun Jonlhing le Jolphal in lhummei atih lhon in alupnau noiya chun kou lenglung in atih lhon in hitichun a-imu tauve. Anaonu Jolphal chu alailha in Khalbompu chu lhummei toh kinei langa chun aning langa chun a-imutsah lhon e. Chuin Jonlhing chun, Khintolo, khintolo, Khalbom topu khintolo, atin ahile, Khalbompu chun, Kei chu, kei chu, kalha tavang vang e, atin, hitichun akikhin khin ji e. Hitichun Jonlhing chun athah sei kit in ahile, Khalbompu jong chun, Kakhel hah ding tahi me, tin themkhat khat chun akikhin khin ji e. Ajo jo nan, Khintolo, khintolo, Khalbom topu khintolo, ati lhon in, hat in aneh lhon tan ahile, Khalbompu chu anoi lang lhummei lah chun akile lut in akavam tan athi paipai tan ahi. Hitichun ajingin Manei Thangjai jong Jonlhing le Jolphal koma chun agache in, alhun lhun chun Jonlhing in ana hil ma bang chun, chunga Jonlhing le Jolphal chon patjang cha hin lhung lhan, Manei Thangjai kahung e, atile, Jonlhing in jong, Ka e, Khalbompu nahi bouve, ahin tipeh tan ahi. Chuin Manei Thangjai in jong asei kit in, chunga Jonlhing le Jolphal chon patjang cha hin lhah in, Manei Thangjai kei kahi, ati vangin, Khalbompu nahi bouve, atin patjang chu ahin lhung lhahpeh tapon ahi. Chuphat chun Manei Thangjai jong akap in, lhasetah le lunghel tah in aumin akinungle tan ahi. Lampi a chun mengcha khat hi alhaset man in aji din akipuipa tan, in alhun lhun chun mengcha toh anu le apa toh achengkhom tauvin ahi. Maneithangjai te in chu indang tobang louvin ana se dehduh jengin ahi. Alangkhat a Jolhing le Jolphal jong Maneithangjai ahung tapoi tia agel lhon phat chun amani jong Maneithangjai hol dingin ahung kipatdoh lhon e. Hitichun hahsatah in Maneithangjai te in chu ahin hol lhon tan ahile, anana in ahin mudoh lhonin Maneithangjai te in chu ana se dehduh jenge. Chuin Jolhing in jong akengkhum uva aolcha in chu asuh le, in hoitah, in phatah chule in nomtah ahung suh in ahi. Maneithangjai anu le apa chu aven ahile, ana tehbet jeng lhon tan alung ase lheh jenge. Jolhing le Jolphal chun Maneithangjai nu le pa chu hoitah in asil thengset lhonin, nungah gollhang tobang bangin asem lhonin ahi. Chuin Maneithangjai hoilai che ham tin adong lhonin ahile, anu le apa chun thihkhenga apotdoh e tin ahin seipeh lhon e. Chuin Maneithangjai kou dingin mengcha khat asol lhonin, mengcha chu ponsan khat achoisah lhon e. Mengchan jong pon chu achoiyin, gamlah mun khat a hin apon chu apet teltel in ahin le choiyin, Jolhing le Jolphal koma, nangnin la ngailut tah a napeh lhon, aman la hitin ahin bol e tin aselamin alhut tan ahi. Chuin khichang khat apeh kit lhonin mengcha chu asol kit lhon tan ahi. Mengchan jong akhi chu achoi kit in, meiya ahin gouse deh kit in, aset jou jou chun ahin le choi kit in, Jolhing le Jolphal koma chun, nangnin la ngailut tah a napeh lhon ahin, ahinla aman hitin ahin bol e tin ahehse kit tan ahi. Jolhing le Jolphal jong alunghang val behseh lhonin apotdoh lhon tan, adalha lhon tai. Amani nungnung chun Maneithangjai jong in ahung lhung tan ahile, anu le apa chun Maneithangjai chu aphoh lhon tai. Nang ipi bola ipi kingaito nahi ham? Nanu le napa te ase betbet jongle min nungah gollhang tobang eisosah a, na in nommo tah jong min in nomtah sosah a, chule najinu mengcha ponsan hi nang khichang hijongle hung kichoisah a, nahin suhset peh a nahin le choisah kit. Chuchu ipi nabolna ham? Jolhing le Jolphal jong alunghang behseh lhon a, keini jong te ase mama eisosah lhon a, chule na in nomtah jong chu se dehduh a le so kit na adalhah lhon ahitai tin asei e. Maneithangjai jong alung adong lheh jengin ahi. Ajeh chu akou ho le thil hin kichoi ho jong chu akoma ahung lhun lou jeh chun alung adong lheh jenge. Chuin aman jong anu le apa koma, kei eikou a hung chu koi ham tia adoh le, anu le apan jong, na in neipi mengcha hi chula tin ahin seipeh lhon e. Chuin Maneithangjai jong alunghang behseh jengin, mengcha chu akeng kalop in amanin, kotna sangkil jepnan anei tan ahile, mengcha chu amitchang achom mangin, lhumlhengin alengmang tai. Hiche mengcha mitchang lhumlhenga lengmang chu, tulaiya lhumlheng meide tia ikou jiu ho hi ahitai. Chuin Maneithangjai chun Jolhing le Jolphal nung chu adelpeh tan ahile, aman thei tapon ahi. Chuphat chun amasang lampi achena ding langa chun akhel tanpeh kit in, khimu lam vui khat a hin ana um in ahi. Hichu ahin kilah lhon tengle mat ding ati ahi. Hitichun Jolhing le Jolphal in jong khimu lam umna chu ahin pha lhon tan. Chuphat chun anaonu in, he o, laiya khi khu kilah hite atin ahile, aunu chun, hilaiya khi khu khi tahtah ahipoi, Maneithangjai ahibouve tin lalouvin adalha paipai lhon e. Maneithangjai in jong ana khel kit lhonin, amasang lhona pon geisan khat in ana um kit in ahi. Jolhing le Jolphal in jong ahin phah phah lhon chun, anaonu chun, he o, hiche pon geisan khu kilah hite atin ahile, aunu chun, kanao hiche khu lhepon tahtah nabahsah ham, Maneithangjai ahibouve tin apel kit lhon tan ahi. Maneithangjai in jong akhel tanpeh kit lhonin, amasang lang lhona chun samthi hoitah khat in ana um kit e. Jolhing le Jolphal in jong ahin pha kit lhon tan ahile, anaonu chun samthi chu ahin deicha kit tan ahi. Chuphat chun aunu koma, he o, hiche samthi khu kilah hite atin ahile, aunu chun, hiche khu samthi tah nahisah ham, Maneithangjai ahibouve tin apel kit lhonin ahin dalha kit lhon tai. Chuin Maneithangjai chun ana khelpeh kit lhonin, amasang lhona chun leijin ana kido in, vadung tui asosah in, go hajuh in ajuhsah in ahi. Jolhing le Jolphal chun ahin pha kit lhon tan ahile, go ahajuh jeh chun chena ding um tapon, anaonu chun, he o, lei a khun lem ta hite atin ahile, aunu chun, hiche khu lei tahtah ahipoi, Maneithangjai ahibouve tin alem ngam kit lhon tapoi. Ahin go ahajuh toh, adap toh, ajo jona in, thi le thi lemchop tate kiti lhonin, hitichun lei a chun aga lem lhon tai. Anaonu Jolphal jong lei a chun ahung lem tan ahile, alem galkai paipai tan ahi. Chuin aunu koma nang jong hung lem tan atin, aunu Jolhing jong ahung lem pan tan ahile, leikim aphah phah chun Maneithangjai chun ahin man tan tan ahi. Chuin go jong aju tapon, tui jong asoh tapon, tol jong aga thet tan ahi. Chuin Jolhing le Jolphal chun Maneithangjai koma, chutia kicheng mong mong hite nati ahile, keini pang le phunchong in pah lhon in kating, ni sagi sung neihon lhon ding ahi. Ahin neihon bit lhon a le kichen ding, neihon bit lhon louva ahile kichen lou ding ahi jenge ati tan ahile, Maneithangjai jong anom tan ahi. Hitichun akinoptona bou mau chun Jolhing le Jolphal chu pang le phunchong in apah lhon in, Maneithangjai chun ahin hong pan tan ahi. Maneithangjai chu auicha toh agophel toh chun akitho uvin, hitichun ahung hung tauvin ahile, ani gup chan ni chun hoitah in ahung bih tauve. Ani sagi ni chun apute in a kin khoh tah khat aum tah jeh chun, ama tucha ahi jeh chun chelou theilou ahitapon ahi. Chuphat chun ama apute kin a chun agache in, auicha seh seh chu asol tan ahi. Apute kin a apotdoh vang chun nilhum kei in lungnom mo tah in hinkho amangin, jan khovah kal angah lel lheh jenge. Ajing kho hung vah vah chun ama jong gangchel in akigongin, Pang le Phungchong umna lang chu adel jel tai. Hitichun ama jong agalhung tan ahile, Pang le Phungchong chu apah khat a khat cha ana kimu tapon, ana heu bet jeng tai. Maneithangjai jong alung ana behseh in, hitichun tol a chun atou den in amo aka den jeng tan, ahinlah alona jeh ahechop deh tapoi. Hitichun lung angaito vang chun akinepna jouse jong athon gam tan, alung alhaum thei mong mong tapoi. Ajo jonan athal muhim a chun akikhadoh uvin, athal muhim lama chun akhanoi hi angamin akingaito to jeng vangin imacha ahithei mong mong tapon ahi. Chomkhat jouvin a imut ahung soh in ahung lhulhuh le, athal muhim chun akha chu asun in atuhkhuh langa chun apaidoh apaipai in ama jong athi paipai tan ahi. Vo, hello, hichena chun athusim akichai tan ahi. Abonchan nahin ngai jeh un kipa thu kahin seiyin, aban video a kimu kit kah diuvin nadamsel cheh tauvin.